Kita hubungkan terminal positif baterai dengan terminal 30 pada relay. Kemudian kita buat secara paralel antara terminal 30 dan terminal 85. Setelah itu terminal 87 kita hubungkan dengan terminal 87 pada klakson. Selanjutnya, kita hubungkan ground klakson dengan ground saklar kombinasi. Ground saklar kombinasi kita hubungkan dengan terminal negatif baterai. Setelah itu, terminal 86 relay kita hubungkan dengan terminal klakson pada saklar kombinasi. Kita cek, berbunyi.